Mna kuze nditye apho nditya khona ndilala khona ndiye ndenza abantu intloko. Intwazana eneminyaka eli-18 kwilokishi yasezinyoka eGqeberha eMpuma Koloni ihlala ebugqwayibeni kwaye impilo yayo inzima kakhulu. We've uncovered that there's about more than 111 officials that have been colluding with this syndicate. Intloko ye-SIU uEnde Muthibi uthi angaphezu kwesine amaqela afunyenweyo nabandakanyeka kurhwaphilizo kwisibhedlele saseThembisa. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa andamba nophumza sikhumba noyitoliko yolwimi lwezandla Botani Msontsundu. Intwazana eneminyaka eli-18 kwilokishi yasezinyoka eGqeberha eMpuma Koloni ihlala ebugqwayibeni kwaye iyasokola kakhulu njengoko umama wayo wagqiba kwelokuba ayishiye nabantakwabo ayokuzihlalela. Sithetha nje uAkhona Yantolo kunye nabantakwabo bahlala emizini yabamelwane nalapho bathi bakwazi ukuncedisa ngemisebenzi ethile yasendlini kuze babe nokwazi ukufumana into esiwa phantsi kwempumlo. Kanti usodolopha lomasipala uBabalwa Lobishe uye wagaleleka likhaya ephelekwa inkulu baphathiswa yeliphondo umnumzana Oscar Mabuyane bezokuzibonela ngokwabo usiza abantwana abahlala phantsi kwalo. Eli likhaya lika Akhona Yantolo. Ngenxa yemeko enzima, le ntwazana ilala kwammelwane kubucango lwalendlu aluvalwa, nto leyo ibeka ubomi bakhe emngciphekweni kwaye kati ilele eziko. Mna kuze nditye apho nditya khona ndilala khona ndiye ndenza abantu intloko so that ndizofumana imali yoba manam ndikwazi ukukhupha phaa kulaa ndlu ndihlala kuyo, then ke ngoku ndifane nditye olo hlobo. uAkhona uthi umama wakhe wemkiswa yile meko wamshiya nabantakwabo. Umama uye wahamba waya eWoma, ekuyeni kwakhe eWoma ke ngoku ndiye ndi-understande uba umkiswe yi-situation yoba asikwazi uhlala apha endlini sonke. Abamelwane abaqinisekisa ukuba unendawo yokulala uAkhona bathi imbi kakhulu imeko yakhe. Ndimthathile uAkhona ndambeka endlini kuba ndimlungisela kule ndlu yakokwabo ingekho right. Apha endlini ndamnika indawo yoba makalale atye le nto siyityayo, naye ke unamaxesha oncedisa kufike umuntu amenze intloko, anze intloko ke akwazi nokwenza mhlawumbi ufuna uphatha esikolweni. Siblings, I think omnyuna 7 omnyuna 9 bahlala no sister kamama kaAkhona, which is usister ohlala neboyfriend yakhe, of which mna ndibona ebengekho safe kwabona, but since sabiza onontlalontle because of sibona imeko yalapha saye sabiza onontlalontle, but onontlalontle homes are full, therefore they cannot take them to any home, makhangela relative that enohlala nabo. Kuye kwagaleleka nenkulu baphathiswa yaseMpuma Koloni kweli khaya umnumzana Oscar Mabuyane. Sibukhathazeka indlela abantu abaziphethe ngayo, so asikwazi banomama abazisa abantwana babashiye nakanjani. Lo mama unabantwana abathandathu, abantwana bakhe bonke bakhula ngohlobo olungenathando lukamama, kodwa i-community nezizalwane zabo zibanika uthando. Siyayibulela kakhulu loo nto singurhulumente. Aba bantwana ke sibokhela ke ngoku-temporal shelter namhlanje, kungekudala kuza kwakhiwa indlu permanent apho bazawuhlala khona njengamantombazana bakhuseleke. Lo mzinge kuba kanti kudala sincedile ukuba besiyive ngethuba, kodwa ke sesiyivile ngoku uxanduva wokuba masenze sure into yoba balala benendlu phezu kwabo and bazawukwazi uba nezinto zokungena kule ndlu, bakwazi uba nebhedi, bakwazi uba nezinto ngesisa esizawube sisi-extenda ukwenzela into yoba nabo bafilishe benekhaya. Kulindeleke ukuba igqitywe le ndlu yexeshana kungekudala ukuze bahlale ekhayeni labo aba bantwana kwiveki ezayo. Ubanje umrhanelwa oneminyaka engama-33 kwisiganeko sokubulawa komtshutshisi uTracy Brown ngomhla wama-31 kule nyanga iphelileyo eGqeberha eMpuma Koloni. Ingxelo yamapolisa ithi lo mrhanelwa uye wabalekela eRhawutini emva kwesi siganeko sokubulawa kukaBrown kwilinge lokubaleka ingalo yomthetho. NgoLwesine wale veki amapolisa aye ahletyelwa ukuba umrhanelwa usendleleni ebuyele eGqeberha, kulapho kamapolisa aye abanjwa wamnqakula khona. Umrhanelwa uza kuvela kwinkundla kamantyi yaseGqeberha ngoMvulo.
Inhloko ye-SIU u-Andy Mothibi uthi angaphezu kwesine amaqela afunyenweyo nabandakanyeka kurhwaphilizo kwisibhedlele saseThembisa. Ukutsho oku nanjengoko usuku lwanamhlanje luphawula iminyaka emine oko uDizamahlebo uBabita Deokaran wabulawa ngaphandle kwekhaya lakhe kumazantsi eRhawuti. Umbutho Ahmed Kathrada uhloniphelo kaDeokaran ngohambo lokukhumbula ubugorha bakhe ekuchaseni urhwaphilizo. Umlawuli kumbutho ye-Ahmed Kathrada Foundation uNishon Bolton uye wagxeka urhulumente ngokurhuqa unyawo ekuphumezeni umthetho okhusela oDizamahlebo kweli. uBabita Deokaran wadutyulwa wasweleka emva kokushiya intombi yakhe esikolweni kumazantsi eRhawuti ngonyaka ka-2021. There seems to have been very little movement in terms of revising the legislation and getting it before Parliament. Inhloko ye-SIU u-Andy Mothibi uthi angaphezu kwesine amaqela afunyenweyo abandakanyeka kwiziganeko zorhwaphilizo kwisibhedlele saseThembisa. We have uncovered now, as you were mentioning, the number 800 plus million. It has actually now even grown beyond a billion and still counting. We've uncovered that there's about more than 111 officials that have been colluding with this syndicate. Kusenjalo, unobhala jikelele wemanyano yabasebenzi iSAFTU uZwelinzima Vavi uhlabe ikhwelo kwizigqiba zomthetho ukuba ziqinisekise ukuba uyafunyanwa owapheka iyelenqe lokubulala uBabita. We are therefore standing here to make a call to the SIU, to the police, and to the state as a whole. Please, we want to know who planned, who hired, who offered money to the crooks who came here to kill Babita Deokaran. The family just wants closure. I think the only time that we will actually rest is when we know who was the mastermind behind this. The sad thing is that they wanted her silenced so badly that they didn't hire one hitman or two hitmen. It took 6 hitmen to bring her down. Ehlomla malunga nokukhuselwa koDizamahlebo, uMothibi uthi nangona kukho amanyathelo akhoyo, umthetho kufuneka utyikitywe ngoku ukuqinisekisa ukhuseleko olupheleleyo. Liyakhula ikhwelo lokuba kuqhutywe uphando ngorhwaphilizo oluqhubeka kumasipala wengingqi yaseMogalakwena eMokopane eLimpopo. Abasebenzi abajike bangoDizamahlebo abanye babo kungoku nje banikwe uphumaphele ze abanye bahliselwe ezikhundleni zabo. Ukanti bathabathe isigqibo sokubhalela umongameli Cyril Ramaphosa nenkulu baphathiswa bebongoza ukuba baqhuba uphando ngezi zityholo. Bawubhinqe wamfutshane abasebenzi bakamasipala waseMogalakwena umbhinqo babhalela umongameli Cyril Ramaphosa ngemikhuba abathi iqhubeka kulo masipala nephathelene nokwehliswa ngomlenze kwemali. Amaqela aphikisayo ke angenelela memelela kumkhuseli woluntu kwakunye nomphathiso weCOGTA ukuba banike ingqwalasela kwezi zityholo. I've already started engaging with my colleagues in various portfolios. Including Ian Cameron, Glenys Breitenbach, Diane Kohler-Barnard, and various other individuals on various portfolios. And I think it is important that we get together because this seems to be a much wider issue than just a municipal issue. It seems that it's affecting multiple portfolios. And it seems like this is actually a syndicate operating and it's a form of state capture that's taking place. Kambe nokonyulwa njengomphathi kumasipala kukaMaurice Maluleke ngoSeptemba ka-2022 kwanyusa injiya kuninzi ngenxa yemikhwa yakhe ngethuba wayephethe kumasipala waseMadimeng eMntla Ntshona. Nakubeni kunjalo usodolophu uthe inkundla nomphathiso ojongene neCOGTA nokuhlaliswa koluntu ephondweni uBhaskopi Makamu balihlamba igama lalo kaMaluleke ze bakugunyazisa nokubekwa kwakhe kwesi sikhundla. Remember, before we can appoint you, we do thorough investigations, we do the vetting and everything. I want to indicate to you today that Ntate Maurice Maluleke, our municipal manager, he is not implicated anywhere on issues of VBS.
Ukanti ijelo losasazo iNewsroom Africa libe nencoko yabucala noDizamahlebo wafaka isimangalo kwiqela lokhetho kunyaka ophelileyo ngo-Okthobha kuphathelene nalo mba nothe wanaba nzulu ke ngalo mba. Uluntu lwaseMawubane eHammanskraal lusabambe ongezantsi emva kokuba indoda neminyaka engama-26 budala izinikezele yavuma ukuba yabulala owayesakuba intombi yayo kushicilelo lwevidiyo nethe ndi kumakhasi onxibelelwano. Umrhanelwa noselugcinweni lamapolisa utyholwa ngokuhlaba uRhawugelo Maruta oneminyaka engama-20 ubudala ngentseni yangoLwesine kufutshane nendawo yokuthoba unxano yasekuhlaleni. Kukholeleka ukuba umfi wenza isicelo sesithintelo senkundla ngakumtyholwa ngethuba buphela ubudlelwane babo. Luxhalabile uluntu kulandela iziganeko zobudlobongela obusekelwe kwisini. Namhlanje abahlali bebebambe umngcelele wokuchasana nesizeleku besithi baququkile kukusoloko befumana izidumbu phantse yonke imihla. Okukuza emva kokufunyanwa komzimba kaRhawugelo nofunyenwe uqunquluzile ecaleni kwendawo yokuthoba unxano. Ibhlungu lento yenzekayo apha kuba singomama kumantombazana asakhulayo. Inene ibhlungu into yokucinga ukuba ngenye imini ungafumana umnxeba othi yiza kwindawo yexhwayelo kuba umzimba womntwana wakho ufunyenwe. Umhlobo womtyholwa uthi umhlobo wakhe wayenomsindo xa enikwa incwadi yesithintelo senkundla. Umtyholwa bendimazi njengomntu olungileyo. Ndisothukile yile nto yenzekileyo. Ndandihleli naye ngalamini wayifumana i-protection order. Uthe akuyifumana wabonakalisa umsindo. Yandoyikisa nam loo nto. Utata kaRhawugelo uthi kube nzima ukukholelwa ukuba intombi yakhe kukuphela kwayo ayisekho emhlabeni. I thought I was watching a movie, but I see a reality. Because you see stories like this, you see them on newspapers, on the social media, they are trendy and stuff like that, you understand? So now this thing, now it came to me. Uthi umntwana wakhe besoloko ehlonipha. So if she was that girl to go out at night, I've never seen that. You see, it's I only heard by the rumors, blah, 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 but I've never seen it. She never disrespected me in front of me. Umrhanelwa kulindeleke ukuba avele enkundleni ngomvulo. Kulindeleke ligcwale lime ngembambo ibala iLoftus Versfeld ePitoli kule veki zayo ngoLwesihlanu nalapha iqela leScorpion Kings uKabza the Small noDJ Maphorisa baza kuthi bonwabise amanqila omculo amapiano nangaphaya kwama5,000. Kuzawukho kunobathana kule veki zayo ngoLwesihlanu eLoftus Versfeld abo iqela leScorpion Kings liza kuthi lonwabisa abathandi bomculo wamapiano. Ilungu leli qela uDJ Maphorisa ubalisa ngokukhula komculo wamapiano. Reception has been good, it's been growing. Shout out to TikTok. I think TikTok also has helped us to have reach, you know. So, you know, all those songs getting viral on TikTok and then the next thing, you know, the world can feel you. Uthi kuthathe iminyaka emithathu ukuceba lo mbhiyozo kwaye abo bayayo abazukuzisola. So we've been planning it probably for 2 years or 3 years, you know. So we finally decided, you know, we partnered with Sony, you know, as Sony as our partners through music, you know. So we kind of like have a good relationship with Sony. So yeah, man. So we decided like, okay, we're doing it, you know. Yo, it's gonna be amazing. I think it's like a 3-hour, 30-minute show of Scorpion Kings and just vibing, you know, because, the catalog is crazy. So there's going to be where we praise the Lord, you know what I'm saying, gospel. We're going to go on love songs, heartbreak songs. We're going to go to the, you know, dancing and kwaito and rap, hip-hop. Bazokukhatshwa zimvumi ezifana noDavido, uDurban Gogo, uCasper Nyovest, uKamomphela, noYoung Stunna kunye nabanye abaninzi. Njengoko sisabhiyozela inyanga yamanina namhlanje sihlonipha inzalelwane yasePitoli kweli neyimvumi yomculo womnqunqo uDudu Puane nothi umculo wakhe wakhuthazwa imbongi ephuma izandla kweli uLebogang Mashile. uDudu uthemva kokufunda ingqokelela yemibongo kaMashile esihloko sithi In a Ribbon of Rhythm kwiminyaka 10 eyadlulayo wakhuthazeka ukuba aguqulele le mibongo kumculo.
uNkcazelo Puwane nowakhulela kwilokishi yaseMamelodi ePitoli nozinze eBelgium waqala uqeqesho lwakhe lobugcisa eFederal Union of Black Artists, iFUBA ngamafutshane, nalapho ulwazi lwakhe lomculo kunye nobuchule lwaphuhliswa khona. Icwecwe lakhe elisihloko sithi Wrapped in Rhythm lingqokelela imibongo eqaqambisa ukuzithanda kunye nokulwa idabi lobudlobongela obujoliswe kwabasetyhini. Uthi eli cwecwe lakhuthazwa ngumsebenzi wembongiyeli ephuma izandla uLebogang Mashile. The poetry of Lebogang Mashile just spoke to me in a truly deep and profound way. I couldn't help but hear music. It was really, I've never had an experience like that before, that I read a piece of text and all I could hear was music. I could hear strings, I could hear French oboes in my head. And, you know, it was troubling me. It's like, what's going on? There's so much music in these texts. And that's where it started, really. It was the poetry itself that really drew the music out of me. Ukhumbula amaxesha apho ilizwe loMzantsi Afrika laliphantsi korhulumente wocalucalulo, nathi lelona xesha elathi laphembelela ukubhalwa kwemibongo, nto leyo eyabumba isanti somculo wakhe. Those poems were really speaking about what it was like to be a black female child who grew up in South Africa post-apartheid. So, yeah, that's why I was... they mean a lot to me. You know, she was able to express a lot of the things that I myself couldn't put into words. Kutshanje amanxila omculo womnqunqo afumane ithuba lokubona lo kaPuwane etyushe eqosheni ne-live orchestra kumaphondo amane. My dream is to travel with Wrapped in Rhythm 2. It is a huge endeavor. It is with the Metropole Orchestra. So we are actually trying and working hard behind the scenes to try and get it to travel. Uthi eyona ndlela abasetyhini abanokubonisana ngayo inkxaso kokuncedisana ngamaxesha obunzima. It's easy to press likes and hearts in the comforts of our homes, but if you can, in some tiny little way, cook for a sister, check out on a sister, babysit for a sister so that the sister so that your friend can get 2 hours of uninterrupted sleep, you know. So if we can support each other, that's really my message. Let's support each other. Umthamo wesibini wecwecwe lakhe uzakukhutshwa ngomhla we-19 kuSeptemba, nalapho azawube ebambisane ne-Metropole Orchestra. kakhulu ke Madikela noma Mzangwa kwidesika yendaba. Ndiyakubulisa nawe ke mbukeli wam apha ekhaya, ndikwamkele kaloku eqongeni lam leMozulu bethuna mna ngegama ndikuthabile intsokazi yabathembu mvanje ke nansi imozulu. Masivuleni mbukele ekhaya siphawuleni kaloku iziganeko zemozulu mvanje ke kuMzantsi Afrika uphela uyawuphawula noko ngamandla ke mbukele futhi kusukela ekuseni ngomso emva kwemini nangorhatya kusibekele mpela ngamandla kwingingqi ezizinze kumbindi njengapha kaloku kodiyera futhi kuyabanda ekuseni bevuswa ngu-1 khona ke nkwankca kusibekela kakhulu kwezulu phaya xa beyivala beyisonga laa mini ngomso emva kwemini ngaye kaloku la 18 degrees kanti ke wona mbukeli amaqondo wakho aphantsi naphezulu masivule kaloku phaya ngephondo lokuqala kuphaya bethuna empuma koloni ngamandla ke kwindawo Mazantsi umbindi nentshona elaphondo njengapha kaloku mbukele ekhaya koBurgersdorp ekuseni futhi qala uqaba ngamafu kanti bayayivala ke beyisonga laa mini ngomso emva kwemini ngeshumi nje elikhatshwa sisithoba kanti ke baphila kanje phaya ephondweni laseFree State kamandla Mzontsundu futhi ke kumbindi namazantsi walaphondo phaya koBloemfontein futhi emva kwendilala yangomso bayayivala beyisonga ngamafu ko-21 degrees kanti ke sebenje nje kwakhona futhi phaya ephondweni elisentshona koloni ngamandla ke Mzontsundu phaya futhi kwimpuma yelaphondo namantla walo phaya njengaphaya koBeaufort West kwasekuseni ngomso bevuswa nguye kaloku futhi la 7 degrees nansi bethuna imozulu phaya ephondo kaloku elikumantla apha eMzantsi iphondo elo kaloku yiNorthern Cape njengapha kwimpuma yelo futhi koPriska kwasekuseni ngaloo mafu nje yonke la nkwankca yasekuseni yenqele yakhe ke la 4 degrees kanti ke zebenje nje phaya ephondweni futhi ke elise-northwest ngomso wamandla ke mbukelo lapha ekhaya futhi kumazantsi nentshona yelaphondo njengaphaya kaloku koMorelang kwasekuseni futhi kungabanda ngenxa yakhe kaloku la 3 degrees mbukele ekhaya baphila kanje ephondweni eliseRhawutini ngamandla ke futhi kumazantsi nempuma yelaphondo njengapha koSprings ekuseni ko-6 degrees kuxoke kamnandi ngomso xa bezawulala futhi beyivala beyisonga ko-24 degrees nyuka nam ngokubanzi phaya ephondweni futhi eliseLimpopo ngamandla mbukele futhi ke kumazantsi
phantsi neMpumayela Phondo phalaburwa kwasekuseni bevuswa futhi ke lishumi nje elinesine ekseni sehle njalo ngokubanzi bethuna phaya ephondweni eliseMpumalanga njengapha kummandla weLaphondo futhi esikhukhuze ekseni futhi ingqele kakhulu phaya ngo7 degrees naphaya eMbombela futhi kungabanda ngelashumi nje elinehlanu bukele ekhaya vuma kaloku livale ke ndisoke phaya ephondweni lokugqibela nqa kuphaya kaloku futhi ke kwaZulu Natal ngamandla ke kwincam nentshona Laphondo futhi ekseni Ladysmith futhi ngamafumpela phaya ku8 degrees naphaya ko-Richards Bay ekseni ngeshumi nje elinesithandathu mna ndikuthanda kangaka xa eshele miyole kamnandi mawethu.